amakuru dufite yuko aka kanya umuyobozi wabo mukuru yaba yamaze gufatirwa muri Uvira. Ese ayo makuru koko ni impamo? Turayumva, turayabaza Lieutenant Colonel Weringoma, umuvugizi w'igisirikare. Birashoboka se fande? Ote? Aricyo mwatubwiraho ko ifatwa ry'uwo mukuru wa mercenaire muri Uvira bikuvuga. Weringoma ni ushinzwe kubitangaza, genda umuvugizi wa politiki. Ese intare koko zaba zamuteye ijanja nkuko zisanzwe zibatera ijanja? Weringoma arabibasubiza. Niwe ujya ubaherekeza mujya mubibona. Ariteguye se ubu? Ari tayari. Ngaho nasubize nanjye numvireho. Uwo ni Oscar Barinda, ni umuvugizi wa mama 23 mu bya politiki. Aravuga iki se k'amagambo yashize ivuga. Hagati aho ngaho iby'iyo nkuru turaza kubiva ni muzingo, ariko nanone ndagaruka kuri iyi nkuru. Nyuma y'uko babeshye bya Eric Prince bakavuga y'uko ngo bamufashe ngo ari muri Uvira ngo biki n'ibiki, uyu munsi nanone ntibaramwerekana. Usibye y'uko nanabibabwiye ni nka cya gisiga cy'urwara rurerure kimennye inda. Ndagaruka nanone ku kinyoma karabutaka. Bamaze gutangaza y'uko ngo Kisangani ngo ziriya drone zabo za kamikaze zigera kuri 14 zaharashwe, ngo zahanuye, ngo zangije isuku 25 ngo ndetse ngo zageza ngo na drone CH4 zigera kuri 2. Iby'iyo nkuru turabigarukaho. Ndagaruka kandi kuri Dani Mukwege wongeye gutanga impuruza ikomeye cyane, uretse yuko yenda amahanga yaba adashaka kumwumva, ariko uyu mugabo ubutumwa yatanze ni ubutumwa bwumvikana. FBI yamaze kugera mu burasirazuba bwa Kongo ahije gukurikirana ibya kudeta yari igiye gukorwa n'Abanyamerika mu mwaka wa 2024 bari bafatanyije n'inyeshyamba za mama 23 ndetse na Joseph Kabila. Ku by'iyi nkuru ndagaruka kandi kuri imurikagurisha ridasanzwe. Kongo irimo irava mu bwiza yinjira mu bundi. Ku itariki ya 9 kugeza ku itariki ya 12 z'uku kwezi baraza kwinjira mu imurikagurisha ririmo rirabera i Cape Town, ahangari muri Afurika y'Epfo. Hagati aho ngo nsoza abantu bankurikirana bari muri Afurika y'Epfo by'umwihariko mu mujyi wa Cape Town, bavuga nti mukomeze kugubwa neza, kandi n'abandi mwese muherereye hirya no hino hatandukanye mu mpera z'isi no mu mfuruka zayo, mbabwira ngo mbese mumeze mute, mukomeze kugira weekend nziza. Ubundi nanjye ntatindiganyije, reka mbasabe ngo muze kudusigira igitekerezo cyanyu muciye muri commentaire, mwanakora like, mwanakora share, ubundi ibintu bikagenda neza cyane. Rero reka mbere kuri iyi nkuru. Ni inkuru igaruka ku kigendanye n'uyu mugabo Eric Prince, inyeshyamba za mama 23 nyuma y'uko zitangaje y'uko bamufatiye muri Uvira. Umugabo witwa Oscar Barinda ibitangazamakuru byabo, aba banyamakuru hafi ya bose ngira ngo murabizi ni ababo baba bakorana nabo, bamusabye kugira icyo abaho umucyo. Basabye kugira ngo abaho umucyo birimo biravugwa kuko niba baramufashe. Ariko Oscar Barinda ati njye ntabwo nshinzwe ibya gisirikare muri amahoro, njye ntabwo ndi umuvugizi mu bya gisirikare, mugende mujye gushaka Weringoma kimumveho. Batari ko se watubwiye? Ati hoya, ati njye nta hantu nkuriye n'ibyo ngibyo. Kuvuga yego cyangwa oya se byari bimusabye iki, byamutwaraga iki? Ahubwo iki ni ikikwereka yuko aya ni amakuru y'ibihuha, kuko namwe murabaza ukuntu bagira ubwiyemezi baba bafite. Ntabwo byaba byarabaye ngo narangiza aceceke, byibura ari no kuzunguza umutwe akabacira isira akababwira ati yego. Ariko kugeza kuri uyu munota nawe yaruciye ararumira, ngira ngo ni icyo banafite. Baramutse baranamufashe, ubwabo Amerika igitutu yabashyiraho, bashobora kwishuka ngo baramufashe bakanabigerageza, kuko bakanabishobora simbihakane, bakanamufata. Ariko kumufata kwabo ni uguhita bamera nka ya nzoka yumye umurizo. Noneho niba hari n'agahenge bari bafite, niba hari n'ukuntu Abanyamerika bari babafatiye impuhwe, bahita bavuga ati izi mbwa ziradusebeje, bagiye kutwangandagaza ku musozi, muhitemo kunkumura ishyano. Noneho n'imbabazi twari twabagiriye n'igitutu twari twagabanyije byose muhite mushyiramo, byose mumariremo, n'ubundi bahita bamurekura shusho itabona kandi akabaviramo guhita barangira burundu. Amakuru rero yinjiye inyeshyamba za mama 23 nyuma y'uko bamwariwe kuri Eric Prince n'inkuru yabo y'igihuha. Ubu badukanye indi nkuru. Murabizi ibya drone zigera ku 8 zarashwe ku kibuga cy'indege cya Bangkok, bugake bakongera bagasubizamo izindi nabwo zikaraswa. Ubu rero badukanye inkuru ikomeye. Ni inkuru ivuga y'uko ngo igisirikare cya Kongo ngo cyatangaje y'uko ngo cyatakaje indege 3
ngo za CH4 ngo zahiriye hariya ku kibuga cy'indege ngo cya Bangkok ngo ndetse ngo na Sukhoi 25 ebyiri ngo nyuma y'igikorwa cy'ubwiyahuzi ngo cyakozwe na M23 kuri kiriya kibuga. Iby'iyi nkuru rero bagakomeza bidoga ngo Kindu ngo niyo igiye gukurikiraho. Nyabuna namwe muze mumbwire mu mpamakuru yuzuye kuko Bangkok harasiwe iyihe ndege? Drone CH4 eshatu, Sukhoi 25 ebyiri. Ariko muri abahanga, muri bantu mudahusha beza ku kigendanye rwose n'ibitero byo mu kirere. Kandi ubwo ibyo barabivuga nta n'imwe basi yigeze imanuka ngo inasatire ku gipimo cyayo, zose zarasirwaga mu birometero bya kure. By'umwihariko ebyiri za mbere zarashwe zikiri kuri kilometero 10 zitarashyikira no ku kibuga cy'indege niho zarasiwe. Ariko nyumvira ngo zaramanutse ngo zitwika ngo Sukhoi 25 ngo zitwika CH4 eshatu. Ariko ibi ntabwo byantungura, nta munsi ubusa batatangaje yuko ngo mu Minembwe baharasiye Sukhoi 25 bakagaruka ati noneho twayirasiye Masisi, ejo bakaza bati noneho twayirasiye muri Uvira. Kandi ubwo ko bazirasa kuri media niko zibarasa kuri tele zikabacucuma zikabahindura inoge. None rero ati twazirase noneho Kisangani ati tugiye kwerekeza Kindu. Cyakora reka mbabwire ngo ntawe hano wahanutse, n'ubundi ntawabahanura ngo ababwire ati mujye mureka kwishunga no kwishuka, kuko n'ubundi ibyo nibyo muba mwifuza, kandi n'abakunzi banyu n'abafana banyu baba bifuza ibyo ngibyo, mujye muba nyine ari byo muhabwa. Reka mve kuri iyi nkuru bite nihuta. Rero iriya nkuru yindi mwabonye ni abanyamuryango b'ihuriro ry'abakunda igihugu ba Kongo bari mu Faransa, aho bamaganye bivuye inyuma igikorwa icyo ari cyo cyose cya M23 ku butaka bw'igihugu cyabo cya Kongo. Bahaye iri huriro gasopo ndetse basaba yuko aka gatsiko kose kasenywa. Batangaze ubutumwa bavuga bati imigambi yanyu turayizi, niyo guhungabanya umutekano wa Kongo, ariko tubyamaganiye kure twese twivuye inyuma. Ndava kuri iyi nkuru mpita nerekeza ahangaha kuri iyi nkuru igendanye n'imurikagurisha. Ibintu byakomeje kuba ibindi, ni ukuvuga ngo Kongo irimo irava mu bwiza yinjira mu bundi. Ni imurikagurisha riteganyijwe kuri uyu wa 9 kuva ku itariki ya 9 kugeza ku itariki ya 12, ubwo bazaba bitabiriye imurikagurisha rigendanye n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro hano muri Cape Town. Ngira ngo Cape Town ni muri Afurika y'Epfo. Rero ni imurikagurisha bagiye kwinjiramo mu gihe bakubutse muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu bigendanye n'amasezerano y'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro ndetse no gushora imari. Ibyo twabigarutseho cyane, ibigendanye na za AGOA n'iki byose byamaze gufungura inzira ku buryo Kongo igiye gutangira kuba nyabagendwa ku kigendanye n'ubuhahirane hagati yayo n'igihugu cy'igihangange nka Amerika. Rero navuga ngo n'ubwiza buva mu bundi bujya mu bundi kuri Kongo n'abanyekongo muri rusange. Yerekana ibinanirwa bakaba indangare cyangwa bakazanamo yanda nini nka ya yindi y'abajenerali bagiye bagambana bya hato na hato bikarangira ibice bimwe na bimwe bya Kivu y'Amajyepfo na Kivu y'Amajyaruguru bigiye bifatwa n'izi nyeshyamba. Umugabo witwa Denis Mukwege ni umunyabigwi watsindiye igihembo cya Nobel cyitiriwe Prix Nobel, akaba umunyekongo. Ku wa 4 rero yatanze imbuzi ku kaga k'ubwiyongere bw'amakimbirane mu karere nyuma y'ibitero by'indege zitagira abapilote byagabwe ku kibuga cy'indege cy'ingenzi cya Kisangani mu majyaruguru y'uburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Asaba amahanga gutabara mu buryo bwihuse. Mu rwandiko rwo ku wa 6 ku itariki 6, Bwana Mukwege yemeje ko ibyo bitero byabaye mu ijoro rya tariki 31 Mutarama rishyira ku ya 1 Gashyantare byitiriwe umutwe witwaje intwaro wa M23. Ubu wemeye ku mugaragaro ubufatanye bwawo n'igisirikare cy'u Rwanda nk'uko iyo nyandiko ivuga. Kugeza ubu nta muntu n'umwe wari waguye muri ibyo bitero. Uyu muganga w'umunyekongo asanga ibyo bitero bishobora gukaza mu buryo bukomeye umwuka mubi hagati ya Uganda n'u Rwanda, bikagarura ishusho y'intambara y'iminsi 6 yabaye muri Kamena mu 2000 Ikisangani, aho imirwano hagati y'ingabo z'u Rwanda n'iza Uganda yateje ubwicanyi ku baturage b'abanyekongo butigeze buhanirwa. Bwana Mukwege yamaganye impamvu itangwa na Kigali y'ingamba zo kwirinda kugira ngo isobanure ukuba kw'ingabo kwazo muri Kongo. Ashimangira ko
amategeko mpuzamahanga nta gihamya intambara yo kwirinda hakiri kare cyangwa ubwirinzi bw'ibanze mu rwego rwo kwirinda. Yibukije ko amasezerano y'ubumwe bw'ibihugu Charité des Nations Unies abuza ikoreshwa ry'intwaro hagati y'ibihugu, usibye gusa mu gihe hari igitero cy'intwaro kigaragara cyangwa habaye uruhushya rutanzwe n'akanama k'umutekano. Uwo watsindiye Nobel kandi yagarutse ku mwanzuro wa 2773 w'akanama k'umuryango w'abibumbye k'umutekano wemejwe n'amajwi yose, ushimangira kubahiriza ubusugire n'ubunyangamugayo bw'ubutaka bwa Kongo, kandi usaba ko igisirikare cy'u Rwanda gihita gisohoka mu buryo budashyizeho amananiza na rimwe, ndetse n'iseswa ry'inzego z'ihuriro rya M23. Hanyuma yasabye ibihano bikomeye ku Rwanda n'abambari barwo kugira ngo bahagarikwe ibikorwa bya gisirikare ku butaka bwa Kongo no kwirinda inkongi rusange mu karere k'ibiyaga bigari yashyira mu kaga amahoro n'umutekano mpuzamahanga. Uwo nguwo ni Denis Mukwege, usibye ko nyine ijwi rye nubwo avuga bakagaragaza nk'aho bataryumva cyangwa bataryitayeho, ariko impungenge ze zirumvikana neza cyane. Mvuye aha rero ndakomeza mu gihugu cy'u Burundi. Mu gihugu cy'u Burundi General Neva akubose muri Emirats Arabes, aho Perezida wa Repubulika y'u Burundi General Neva yagarutse muri iki gitondo cya tariki ya 7 Gashyantare avuye mu rugendo muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu, aho yari yitabiriye inama ikomeye y'abakuru b'ibihugu ku miyoborere yabaye ku wa 3 kugeza ku wa 5 Gashyantare. Insanganyamatsiko y'uyu mwaka aho yagiraga iti gushyiraho guverinoma z'ejo hazaza. Yashoboye kwiga ku mbogamizi nyinshi ziriho ubu ngubu, nk'uko bitangazwa na Sebastien Ntahongendera, umuvugizi wungirije wa Perezida w'u Burundi. Hagiye higwa ku ngingo zinyuranye zikomeye, cyane cyane ingufu zisubira, hagarukamo umutekano w'ibiribwa, ukwiyongera kw'abatuye isi kutangana hirya no hino ku isi, hazamo kandi ikoranabuhanga ryerekana ubwenge bw'imashini intelligence artificielle ndetse n'ibibazo bya siyansi bigezweho. Ntahongendera yashimangiye ko insanganyamatsiko y'amazi n'isuku yitaweho by'umwihariko, dore ko hari n'insanganyamatsiko yatoranyijwe n'umuryango w'ubumwe bwa Afurika mu mwaka wa 2026 igihe Burundi buzaba buyoboye uyu muryango wa Afurika yunze ubumwe. Mu gihe cy'iyo nama kandi General Neva yabonye akanya ko kuganira n'abandi bayobozi ndetse n'abantu bafite ijambo, by'umwihariko yakiriwe na Perezida wa Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Hari ku wa 5 tariki ya 6 Gashyantare. Muri uwo mwanya abo bakuru b'ibihugu bombi baganiriye ku bufatanye mu bya diplomasi n'ubukungu mu rwego rw'ubufatanye bwungura buri wese. Perezida w'u Burundi Neva kandi yaganiriye kandi na Minisitiri wa Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu ku bibazo by'ubukungu, cyane cyane ihererekana ry'ikoranabuhanga, ubufatanye mu bya tekinike ndetse n'imishinga ijyanye n'ubwikorezi bw'izuba n'ubwikorezi hazamo n'ibigendanye n'imirasire y'izuba n'urwego rw'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Byongeye kandi umudamu wa mbere w'u Burundi yakiriwe n'umuryango wa Merck Foundation ushyigikira imishinga y'abadamu ba mbere. Uwo muryango wahaye seritifika y'ishimwe umudamu wa Perezida w'u Burundi kubera utugenzi twe mu guha ubushobozi abagore kwigisha abakobwa n'ubuzima bw'imyororokere. Mu gusoza, Ntahongendera yashimangiye ko kwitabira kwa Perezida Neva muri iyi nama bifite akamaro kanini mu kuzamura isura y'u Burundi mu mahanga, atari gusa mu gusubiza ibikenerwa n'igihugu, ariko nanone mu gukurura ishoramari ry'abanyamahanga mu gihugu cy'u Burundi. Iby'iyi nkuru ndumva naba mbisoreje aha, ariko nanone nkasoreza kuri iyi nkuru ikomeje kugenda igarukaho, aho ibintu byakomeje kuba bibi kuri uyu wa 6 mu burasirazuba bw'igihugu. Habayeho kurasana gukomeye hagati y'abarwanyi ba M23 n'ingabo za leta ya Kongo FARDC mu gace ka Mukangara, ni muri teritwari ya Mwenga mu majyepfo ya Kivu. Nk'uko amakuru abivuga, imirwano yatangiye mu rukerera ahagana saa 4 za mu gitondo ikomeza kugeza umunsi urangiye, gusa umubare w'ababa bahasize ubuzima nturamenyekana nk'uko amakuru yakusanyijwe aho ngaho byabereye abitangaza. Rero ndumva si aya makuru yonyine, ahubwo nanagaruka kuri Makobora naho haravugwa iki? Makobora haravugwa iturika rikomeye ryabayeho. Iby'iri turika turacyabikurikirana, ni iturika ryabayeho ndetse riza gutuma abaturage bamwe n'abandi
bayabangira ingata bakuka imitima bariruka barahunga. Nubwo FARDC yatangaje yuko ngo nta kidasanzwe cyahabaye, ku ruhande rwa FARDC yatangaje yuko yenga icyabaye ngo ni training cyangwa n'imyimenyerezo n'imyitozo bari barimo barakora bifashishije imbunda ziremereye nshyashya bamaze kwesitara hari amakobora mu buryo bwo kwitegura guhangana n'umwanzi wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ubwo reka dukomeze tubihanga amaso, nanjye nkomeza kubabwira ngo turasubira mu kanya nk'ibisanzwe. Le Congo, ne jamais trahir le Congo. Nous, membres de la Ligue des Patriotes Congolais de France, condamnons avec la plus grande fermeté l'agression rwandaise, orchestrée sous couvert du M23 AFC et Sauvons le Congo, qui commet des massacres, des viols et provoque des milliers de déplacés. Nous disons non à ces crimes contre notre peuple et nos compatriotes dans la diaspora pour s'aimer la division et déstabiliser la République démocratique du Congo. Nous ne pouvons ignorer les poisons internes qui minent notre unité. Nous mettons sévèrement en garde le prénommé commandant Esso et sa bande de corrompus recrutés par Joseph Kabila Kanambe, qui tiennent des discours de haine et leur appellent au génocide envers nos communautés diffusées sur les réseaux sociaux, ainsi que tous ceux de la diaspora qui tentent de relayer des discours toxiques. Ces appels à la violence ethnique sont inacceptables et ne sauraient demeurer impunis. La Ligue des Patriotes veillera à ce que les auteurs de ces discours répondent de leurs actes ici dans la diaspora. Nous serons partout où les ennemis tiendront des réunions ou des activités déstabilisant ici la diaspora. Nous, membres de la diaspora congolaise, disons non au M23. Non au M23. Non au M23. Non à l'AFC. Non à l'AFC. Non à l'AFC. Non à l'AFC. Non à Sauvons le Congo. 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 Ne jamais trahir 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 le Congo. Biso, diaspora congolais, les lots aux Alamabélé à Paris, toyé qu'on mette en garde bande de nyonso ya bavoyou oyo baza rekite na mabele ya Europe. Tolobi na bino boye, tokotika bino te partout bokozala. Ba Congolais bakufi, biso to telemi pour te défendre ba o bakoyi koloba te. Alors, tozali koloba boye, à partir de maintenant, tokozala na bino partout esika bokozala. Tokotika mutu moko te. Yeba ke Congo eza ini, ekotika la ini, ekozala indivisible. Alors, Totelemeli, Sauvons le Congo, AFC, M23. Alors, ne jamais trahir le Congo, ne jamais trahir le Congo. Ne jamais trahir le Congo, ne jamais trahir le Congo. Ne jamais trahir le Congo.